Mau here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i arataʻi mai tātou i roto ā i te pū o te tiʻaturiraʻa, nō te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou tāna i arataʻi mai tātou, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa i te mau parau mau atoʻa nāna ra. ʻIa ora na ʻoutou, tē mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou nei mau roro uira, e tae noa atu tō tātou mau taʻata tupu ānei, terā vāhi, terā vāhi, e tae noa atu te mau motu ātea, e te tahi pae tē faʻatata mai atoʻa, tae noa atu tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto i te fare maʻi, i roto i te fare maʻi ānei, ʻaore rā, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare ānei, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia ora na, e ʻia haʻamaitaʻi te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa. ʻOutou atoʻa, e pārahi ra i terā vāhi, terā vāhi, e tē faʻaroʻo noa atoʻa mai ra ʻoutou i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia tupu ā i te aroha o te Atua i roto ia ʻoutou, e ʻia nehenehe ā tātou ʻia faʻaroʻo faʻahou mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau. E ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa, e ʻia vai ā terā faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou, ʻia nehenehe faʻahou ā ʻoutou e faʻaroʻo mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati faufaʻa mau nō tātou tātaʻitahi. ʻOutou atoʻa, e te mau ʻorometua, tei roto i terā motu, roto i terā motu, i roto i terā vāhi, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie mahana, i niʻa i tā ʻoutou tuhaʻa ʻohipa. Tae noa atu, e te taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i haʻafārerei faʻahou ia tātou. Ana, ʻia ora na tātou i fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e nō te tumu, nō te parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou i tuatāpapa ʻāmui, nō reira e tāpaʻo aroha atu e taeaʻe Philip, ʻia ora na. Tuahine Clarita, e tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu ia ʻoutou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei mau haʻapurororaʻa, e tauturu mai ā te Atua ia tātou, ʻia heheu i te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru. Māuruuru, ʻia ora na tuahine Clarita. ʻIa ora na e mau hoa here e faʻaroʻo mai ra, māuruuru nō te mea tē fānaʻo faʻahou ra tātou i te paraparau nō te parau a te Atua, nō te haʻarahi atu ā tō tātou hinaʻaroraʻa iāna nō te mea ʻua here ʻōna ia tātou, e here atoʻa tātou iāna, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana. Tō tātou taeaʻe Philip, ʻia ora na atoʻa ʻoe i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na i te tuahine Ana, tae noa atu i te tuahine Clarita, i te taeaʻe Anselme, e te taeaʻe Mauna, i niʻa i tā tātou pitopito. E māuruuru i te Atua i teie mahana ʻāpī tāna i faʻataʻa faʻahou nō tātou, e ʻia ora na ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei. Nō te mea ʻia maitaʻi, ʻia maitaʻi teie mau parau atoʻa nō tātou tātaʻitahi, nō te mea teie mau parau e ʻere noa nō ʻoutou, nō mātou atoʻa. ʻIa ora na atoʻa tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻia maitaʻi iā ʻoe i niʻa i tā ʻoe tāpura ʻohipa, tā te Atua i hōroʻa mai i teie nei tāreni maitaʻi atu ā nō ʻō mai iāna. Tae noa atu, mau ʻohipa atoʻa o te pū nei, ʻia ora na atoʻa ʻoutou, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tā ʻoutou nei tāviniraʻa, e mātou atoʻa i ʻō nei i teie nei poʻipoʻi. Parau mau, ʻaita atu e nehenehe e faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻāhia i niʻa i te parau a te Atua, e ʻia ʻoaʻoa ʻoutou i roto i tō ʻoutou nei oraraʻa. Hou tātou haere atu i mua, e tuʻu ia tātou i roto i te pureraʻa, e nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai, māuruuru. ʻOia. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua mana hope, te Atua tei ʻite aroha i te hāmani maitaʻi, e te Atua atoʻa tē paraparau tāmau mai nei ia mātou, te taʻata nei, nā roto mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻauruhia e te Vārua Maitaʻi. Māuruuru ā nō teie mahana ʻāpī, te ora tā ʻoe i tuʻu mai i roto ia mātou tātaʻitahi, e nehenehe mātou ʻia haʻapaʻo i teie nei tuhaʻa ʻohipa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mau tāvini i roto i teie hora tā mātou e rātere atu nei, haʻamaitaʻi atoʻa mai rā tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia hanahana te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu Metia, e ʻia noaʻa ia mātou te tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, ani tāpura ia mātou i te mau maitaʻi atoʻa ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Tē ʻoaʻoa faʻahou nei te ʻāʻau tō tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi, e parau mau, e te taeaʻe Anselme, e Atua aroha tō tātou. Hia tātou i te aroha tō, e Atua aroha tō tātou, hōroʻa mai ʻōna i te mau faʻanahoraʻa, i te mau taʻahiraʻa, ʻia nehenehe te parau nō te ora, nō te tāpae atu tātou i pīhaʻi iho iāna, e nāna e faʻanaho mai. ʻIa nehenehe tātou ʻia ora i te reira. E hou tātou haere atu i tā tātou paraparauraʻa nō teie mahana, nehenehe ānei tātou e faʻahaʻamanaʻo mai i te mea tā tātou i paraparau inanahi ra. E tuahine Ana, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai, tē nā ʻō ra, te ʻimiraʻa i rotopū i te mau nahoʻa taʻata. Māuruuru maitaʻi, nō te mea, ʻaita atu hoʻi e parau faʻahou, teie hoʻi ia ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai i rotopū ia tātou, e ʻia nehenehe faʻahou te reira parau, ʻia purara i te mau vāhi ātea atoʻa, ʻia nehenehe ā rātou ʻia fānaʻo i teie nei maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e i tauturu ra ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa tiʻaturiraʻa, oraraʻa faʻaroʻo, e ʻia nehenehe te reira ʻia hotu i roto i tō rātou nei ʻutuāfare ānei, i roto ānei i tō rātou nei mau hiaʻai i te mau mahana atoʻa, terā ʻia vai itoito i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, nō te mea ʻaita atu teie nei ʻevaneria, e nō tātou tātaʻitahi teie. Nō te mea te ora, nō tātou atoʻa. Haʻati aʻe i teie nei ao, tā Ietu i pohe iho i te tātauro, e ʻoia atoʻa te faʻaora i te mau taʻata atoʻa ʻia hoʻi mai ʻoia. Nō reira, māuruuru ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo faʻahou mai nei. Māuruuru. Māuruuru tuahine Ana nō te reira mau paraparau tā ʻoe e parau mau tō tātou Atua e ʻaita ʻōna e huna iāna ia tātou. ʻUa faʻaʻite mai ʻōna i tōna huru, tāna mau ʻōpuaraʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara. E taeaʻe Philip, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻānaʻi mai i te mau manaʻo? ʻOia mau, tā tātou i ʻite inanahi nei, ʻoia i te haereraʻa e māʻimi i teie nahoʻa taʻata e vai nei. Teie nūnaʻa rahi e haʻati mai ra ia tātou. I te parau, mai tā Ietu hoʻi i te ʻotoraʻa, i te mamaeraʻa e tōna ʻāvae, mai tāna i hiʻo ia Ierutarema, e tāna atoʻa hiʻoraʻa i te tahi mau ʻoire e haʻati mai ra i te ʻoire i te fenua nō ʻĪteraʻera, tē ʻite atoʻa ra ʻo Ietu te ʻere, i parau ai ʻo Ietu ē, ʻua hotu te ʻauhune, mai te reira te feiā rave. E te parau tā tātou i tuatāpapa atu inanahi nei, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamanaʻo tātou i roto i te rahiraʻa o te ʻauhune e vai ra i mua ia tātou, tē hinaʻaro ra te Atua, ʻia nehenehe aʻe tātou, te vāhi, te tuhaʻa tā tātou e nehenehe e rave, ʻia rave tā tātou tuhaʻa, ʻeiaha tātou e tiʻaturi noa i te tahi pae, te raveraʻa. Tātou tātaʻitahi e tuhaʻa ana tā tātou i roto i te ʻohipa e ʻia ravehia. Māuruuru, taeaʻe Sam, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, tā tātou paraparauraʻa inanahi ra? ʻOia nei, te tuahine Clarita, ʻaita atu hoʻi ia parauraʻa e ʻia faʻarahia. E tē faʻahiti ra tātou, ʻohipa tā Ietu i rave i tōna ra tau, mea ʻia hiʻo ra tātou nō tātou i teie mahana nei, i Tahiti nei, i Papeʻete nei, tē vai atoʻa ra te reira tuhaʻa. ʻEiaha paha tātou e manaʻo ē, tē ora nei paʻi tō tātou fenua i roto i te parau nō te faʻaroʻo, oraraʻa faʻaroʻo, e parauhia tā Tahiti e oraraʻa faʻaroʻo tōna. Te reira mau rā nei, tē riʻa nei tātou te hōʻē faito pāpū, ʻaore rā, ʻaita nei tō tātou faʻaroʻo i vai māmā noa i te mea nei, nō te mea ʻua rahi, ʻua ʻānoʻi te mau faʻanahoraʻa atoʻa, mau taʻata rāpae tei tae mai, ʻua nanea i roto i te mau parau faʻatianiraʻa, ʻua rahi atoʻa tō tātou nūnaʻa i te peʻe i te mau faʻatianiraʻa. Mau rohi atu ra terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. E parau vau, i mūtaʻa iho ra tō mau tamariʻi ra, e mai te oe, i te mahana pureraʻa, e faʻapātēhia te oe, e ʻite taʻata, te reira quartier taʻatoʻa, e hakata te hora pureraʻa. Teie mahana nei, roto i tō ʻoe Moʻorea, ʻaita e faʻaroʻo ʻahau ra te oe i pātē mai. Nō reira, e parau noa tātou ē, tei roto tātou ʻoire, e fenua faʻaroʻo tō tātou, mea e aha rā paʻi te faito tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻAita ānei i vai māmā noa, e ora tātou ʻia faʻahohonu atu, ʻia faʻaʻite i tō tātou mau taʻata tupu, ʻo Ietu anaʻe te parau nō te ora, e ʻaita atu. Māuruuru. Māuruuru nō te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa. Hōʻē uiraʻa, ʻaita ānei tātou hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa mai te Atua ia tātou? ʻEiaha paʻi ʻia ʻoto mai ā Ietu i ʻoto i niʻa ia Ierutarema. Ierutarema ʻo te vāhi, te reira te mau ʻāti Iuta i faʻaearaʻa, te reira te parauraʻa nō te mau faʻaroʻo, nō te tīaʻi ra rātou i te Metia, terā rā taeraʻa mai te Metia, ʻaita rātou i ʻite. E ʻua ʻoto Ietu i mua i te rahiraʻa taʻata. I teie mahana, tē nā ʻō ra, i te anotau hopeʻa, ʻua tae tātou i te anotau hopeʻa, mea rahi te ʻino e vai ra. ʻAita ānei tātou hinaʻaro e faʻaʻoaʻoa i tō tātou Atua, e ʻite anaʻe mai ia tātou. Māuruuru. Tā tātou paraparauraʻa nō teie mahana, tōna ʻohipa, te ʻohipa i tupu i Turia e i Titona. Te vāhi te reira, ʻua haere Ietu i te hōʻē mahana i reira. Faʻahaʻamanaʻo mai noa ʻoe, e taeaʻe Philip, e aha te ʻohipa i tupu i reira, i Turia e i Titona? Tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, ʻoia hoʻi, ʻua tupu te tahi ʻohipa, ʻo tā tātou e taiʻo paha nā mua nō te mea, e pāpū atu ia tātou i te ʻāʻamu e tupu ra. Tē nā ʻō ra i roto i te Mataio i te pene 15, ʻīrava 22, tae roa atu i te ʻīrava 28. Haʻapaʻo tiʻatura Ietu i te pae ʻau i Turia e Titona. ʻĪrava 22, e inaha, ʻua haere mai ra iāna ra te hōʻē vahine ʻāti Tanaana, nō reira iho, ʻua piʻi mai ra iāna nā ʻō mai ra, e te Fatu, e te tamaiti a Tavita. E aroha mai ʻoe iāʻu, ʻua rahi roa te pohe o tāʻu tamahine i te hōʻē temoni. ʻĪrava 23, ʻaita rā ʻoia i parau noa atu iāna. ʻUa fātata mai ra tāna mau pipi, ʻua parau maitaʻi mai ra iāna, nā ʻō mai ra. ʻA tuʻu atu na iāna ʻia haere na. Tē piʻi noa mai ra ʻoia i muri iho ia tātou. ʻĪrava 24, ʻua parau atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra. ʻAita vau i tonohia mai i ʻō nā maori rā i te mau māmoe anaʻe i moʻa i te ʻutuāfare ra o ʻĪteraʻera. ʻUa haʻafātata noa mai ra ʻoia, tāhopu mai ra iāna, nā ʻō mai ra, e te Fatu ē, e turu mai ʻoe iāʻu. ʻUa parau atu ra ʻoia, e mea au ʻore ʻia rave i te māʻa a te tamariʻi ra, ʻa tītiri atu ai nā te ʻurī. ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻoia mau, e te Fatu. Tē ʻamu nei rā te ʻurī i te huʻariʻi māʻa i maʻiri nō niʻa i te ʻamuraʻa māʻa a tō rātou mau fatu. Parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, e teie nei vahine, e faʻaroʻo rahi tō ʻoe. ʻO tā ʻoe e hinaʻaro na, ʻia nā reira hia ʻoe. Ora roa atu ra tāna tamahine i reira ra. Terā te tahi taiʻoraʻa, tē vai atoʻa ra i roto i te puta Mareko i te pene 7, tau ʻāʻamu nō nei ra. E tē ʻite ra tātou i roto i te parau, e parau teie nō te hōʻē vahine ʻāti Tanaana. ʻIte mai tātou, ʻia taiʻo tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻite tātou ē, teie nūnaʻa e pārahi i Tanaana. Te nūnaʻa ia e parauhia e te Atua ia Mōte, e ʻeiaha roa atu ʻoutou e ʻāmui ia rātou. Nō te mea, ʻia ʻāmui ʻoutou, e riro tō ʻoutou oraraʻa i te huehue, i te ʻino roa, te ʻohipa ia i tupu. Nō te mea, tē vai ra hoʻi te feiā tariʻa turi, i roto i te mau uʻi atoʻa, tē vai ra hoʻi te feiā tariʻa turi, ʻua ʻāmui, ʻua ʻite tātou, ʻia taiʻo tātou i te Faufaʻa Tahito, ʻite tātou i te reira mau ʻāʻamu, te fifi o ʻĪteraʻera. ʻUa tae mai tātou i teie mahana. E teie vahine, nō roto mai teie vahine, ʻo tā te mau ʻāti Iuta i faʻaau nei mau ʻurī. Teie ʻāʻamu, e ʻere teie parau ʻāpī nā Ietu, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ʻo Ietu ē, e aha te manaʻo e vai ra i roto i te mau ʻāti Iuta, ʻia faʻaauhia i teie mau taʻata. E tē pāpū ra ia tātou ē, te fifi o teie māmā, nō te mea, ʻua uruhia tāna tamahine i te temoni. E tē tāparu ra teie māmā, ʻia tauturuhia ʻōna e Ietu. Tē parau ra te pāhonoraʻa mātāmua a Ietu, ʻaita vau i tonohia mai, te ʻīrava 24, i tōna mau, maori rā i te mau māmoe anaʻe i moʻa i te ʻutuāfare ra o ʻĪteraʻera. ʻOia hoʻi, ʻua haere mau Ietu e fārerei i te mau ʻāti Iuta nā mua roa. Nō te aha? Nō te mea ʻua mātau te mau ʻāti Iuta i te parau nō te Atua, nō te Metia. E ʻua haere mau Ietu nō te faʻahaʻamanaʻo i te mau ʻāti Iuta nā mua roa. Te parau atoʻa ia tā Ietu i vaiiho i tāna mau pipi, hou ʻoia ʻa reva atu ai i niʻa i te raʻi. Nō te mea, mea ʻōhie, e parau ʻōhie teie nā te mau ʻāti Iuta, nō reira ʻo Ietu i parau ai ē, haere nā mua i te mau ʻāti Iuta, nō te mea ʻua mātau rātou i te parau, ʻia paraparauhia i te mau ʻētene ra, ʻaita ia rātou, e au ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa rarahi, ʻia hōroʻa nā muahia, hou ʻa parau atu ai te parau nō te Metia. Terā te manaʻo. Nō reira ʻo Ietu i parau ai ē, ʻua tonohia mai te ʻutuāfare anaʻe nō te Metia. ʻUa fātata noa mai ra te vahine iāna, e te Fatu ē, e turu mai ʻoe iāʻu. I roto rā i te ʻīrava 26, e pāhonoraʻa paʻari teie. Nō te mea, e mea au ʻore ʻia rave i te māʻa a te tamariʻi ra ʻa tītiri atu ai nā te ʻurī. E teie māʻa, terā ia māʻa i hōroʻahia i ʻĪteraʻera. ʻĪteraʻera, ʻua haʻati noa teie mau nūnaʻa ʻētene, haʻati aʻe ia ʻĪteraʻera. ʻAita rā ʻo ʻĪteraʻera i hōroʻa noa atu. Tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Ietu i tāna mau pipi. E tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra ʻo Ietu ia tātou. Mai te peu ē, ʻaita tātou e rave i tā tātou tuhaʻa, faʻarirohia tātou mai teie mau taʻata. Tē parau ra Ietu ē, tē parau ra teie vahine, tē pāhono ra teie vahine. ʻOia mau, e te Fatu i te ʻīrava 27, tē ʻamu nei rā te ʻurī i te hua riʻi māʻa i maʻiri nō niʻa mai te ʻamuraʻa a tā rātou ra mau fatu. ʻOia, tē nā ʻō ra terā vahine ē, terā paʻi mau māʻa i fānaʻo ai ʻo ʻĪteraʻera. Terā roaraʻa puʻe tau te ʻamu o ʻĪteraʻera. Te toeʻa i marua mai, tā mātou ia e ʻamu ra. Tā te ʻurī ia. ʻUa ʻite maitaʻi teie vahine ē, nōna teie parau. Nō te mea ʻua faʻarirohia te mau taʻata e pārahi i Tanaana, e mau ʻurī nā te mau ʻāti Iuta. Parau paʻari teie, nō te mea, i te maha, ʻo vai ia taʻata e ʻanaʻanatae ʻia parau, ʻia faʻarirohia ʻoe i te ʻurī. Terā rā. ʻIa faʻahohonu tātou i teie parau. ʻUa faʻariro mau ānei ʻo Ietu i teie vahine ei ʻurī? ʻAita. Nō te mea, ʻua hinaʻaro Ietu e haʻapiʻi i tāna mau pipi. E mau ʻāti Iuta teie, ʻo tei faʻariro i teie nūnaʻa e mau ʻurī. Nō te faʻahaʻamanaʻo ia rātou ē, teie māʻa, ʻua tāpeʻa noa ʻoutou, nā ʻoutou. Teie nei rā, teie nei rā, ʻeiaha teie māʻa ʻia vai noa. Nō reira Ietu i parau ai ē, e teie nei vahine, faʻaroʻo rahi tō ʻoe. Nō te mea, ʻua tāmata ʻo Ietu i teie vahine, ʻua parau teie vahine ē, ʻua parau mau roa, ʻeita hoʻi e au ʻia ʻamu i teie mau mea, mau māʻa riʻiriʻi e topatopa mai. Terā rā, nehenehe te ʻurī e ʻamu i terā māʻa. Terā ia, tē tīaʻi noa mai ra te mau ʻāti Tanaana ia tātou. ʻOia atoʻa teie parau nō tātou, terā parau faʻaara, e ʻere noa nō te mau ʻāti Iuta, nō te mau pipi. Nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou ē, ʻia taiʻo mātāmua noa tātou i teie ʻīrava, ʻaita tātou e mārama mai, e haʻamau nā te auraʻa. ʻIa faʻahohonu rā tātou i tōna parau, e reira tātou e mārama mai. Ā, teie tō mau ʻurī ra, terā mau feiā, ʻua ʻite maitaʻi teie vahine. E faʻaroʻo rahi tō teie vahine. ʻAita ʻua ʻite, mea nāhea teie vahine i roaʻa ai teie faʻaroʻo, ʻua hinaʻaro rā Ietu e haʻapiʻi ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā, e aha te haʻapiʻiraʻa nō te feiā e tīaʻi mai ra ia tātou? Terā mau feiā tā tātou e faʻariro ra ei ʻurī, e hōhoʻa teie e parauhia atu nei. ʻAita tātou e parau ra i te mau taʻata ʻaita rā tō rātou tiʻaturi i te Atua e mau ʻurī, ʻaita. E hōhoʻa rā teie tā Ietu atoʻa e hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo i te mau ʻāti Iuta, nō te mea, i roto i te oraraʻa o te mau ʻāti Iuta, teie mau taʻata, e mau ʻurī, e faʻarirohia, tae roa mai i teie mahana, terā e mea haruru noa mai ra i terā mau vāhi. Nō te mea, tē tito noa ra terā oraraʻa i terā mau manaʻo, tē tāfifi noa ra te manaʻo. Tē hinaʻaro ra Ietu ʻia hau. E te hau, e ʻere i roto i te taʻata, i roto nā ia Ietu, tā tātou hoʻi e mātau nei parau. Terā te tahi tuhaʻa. Māuruuru e taeaʻe Philip, te reira mau haʻamāramaramaraʻa. ʻIa, mai te peu e taiʻo, haʻapaʻo maitaʻi tātou i te ʻohipa i tupu, te oraraʻa o te mau ʻāti Iuta, mau ʻāti Iuta, i te faʻaearaʻa a Ietu, ʻaore rā tāna mau pipi i rotopū ia rātou, mau ʻāti Iuta hinaʻaro rātou e tīahi, tīahi ia Ietu, ʻeiaha Ietu e haʻamau parau i terā mau parau. Tē haere, hinaʻaro Ietu e hōroʻa hōʻē haʻapiʻiraʻa i tāna mau pipi, e haere ʻōna i ʻō i Turia e Titona, nō te mea, mau taʻata te reira, ʻaita te mau ʻāti Iuta e fāriʻi ra, mai tāna hoʻi, mai tā taeaʻe Philip e parau ra, tā Pīpīria e parau ra. Tē taʻa ra ia tātou, i ʻō te mau ʻāti Iuta, ʻaita rātou hinaʻaro ia Ietu, e te haere mai Ietu i ʻō te mau ʻĒtene, faʻanehenehe tātou e parau, mea, i tō rātou hiʻoraʻa parau ʻĒtene, nā te ʻĒtene e haere mai e ʻimi i te ora ia Ietu. ʻEre ānei te reira? Tē taʻa ra ia tātou, tuahine Ana, e aha tā ʻoe manaʻo? ʻOia mau, ʻoia mau. Nō te mea, teie ʻāʻamu, ʻāʻamu atoʻa nō tātou i teie mahana. E ʻua riro te reira e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e rave atoʻa ānei tātou i terā tuhaʻa ʻurī? Mai tā teie vahine i ora mai. ʻUa manaʻo anaʻe paha vau. Mai te peu ʻua haʻapiʻi mai Ietu i tāna mau pipi, ʻo tātou ia teie mahana. ʻO tātou, tē hiʻo ra tātou i tō tātou mau taʻata tupu. Tē vai atoʻa ra te fifi i roto i teie mau taʻata. ʻAita e māʻa. E mai te peu e tē vai ra tā tātou e māʻa, e faʻaruʻe noa tātou nā te ʻurī, ʻaore rā, e hopo atu tātou nā teie mau taʻata tē ʻere nei. E te ʻohipa ia e tupu ra, tē nā ʻō ra paʻi teie vahine, e te Fatu, ʻua ʻite teie vahine ē, e tamaiti teie nā Tāvita. E ʻua ʻite atoʻa ʻōna e mana rahi tō roto i te taʻata ia Ietu. Terā rā, ʻaita roa ʻo Ietu i pāhono noa atu, nō te mea, tē vai ra hōʻē tuhaʻa i muri mai, nō te haʻamāramaramaraʻa i teie vahine. E aha mau te tumu i ʻore ai teie nūnaʻa i ʻāparau i te tahi, te tahi. Nō te mea tē vai ra terā au ʻore i roto ia rātou. Haʻapaʻo noa tātou teie mahana, haʻapaʻo noa iāʻu teie mahana, ʻaita vau i ʻite ʻo vai teie mau taʻata. Te reira paʻi te hiʻoraʻa tā Ietu i hiʻo mai ra ia tātou i teie mahana, ʻaita te reira haʻapiʻiraʻa tā Ietu i hōroʻa mai ia tātou. Tā Ietu i hōroʻa mai, te hereraʻa tātou i te tahi, i te tahi, e te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia fānaʻo i teie parau. Tāna te tahi manaʻo. Māuruuru. ʻIa hiʻo mai tātou i te ʻaʻamu, ʻua onoono teie vahine. ʻUa onoono ʻōna, nō te mea ʻua ʻite ʻōna, tē nā ʻō ra ʻōna e tamaiti nā Tāvita, tē vai ra te ora i roto iāna. ʻUa onoono ʻōna, ʻia nehenehe tāna tamāhine ʻia ora. ʻĀreʻa rā ïa te mau ʻĀti Iuta, te vāhi nā reira mai Ietu, ʻua onoono atoʻa rātou, nō te haʻapoheraʻa ia Ietu. Tē taʻa ra ia tātou, la différence, te mea taʻa ʻē ra paʻi. ʻUa onoono te vahine, ʻua ʻite ʻōna tē vai ra te ora i roto ia Ietu. E ʻo te mau ʻĀti Iuta, ʻua onoono rātou nō te haʻapohe ia Ietu. Mea ʻere ānei, mea fifi roa teie mau manaʻo. E, Anselme. ʻOia, mai te peu, vāhi tāʻu haʻamāuruuru, mai te peu ʻua hōroʻa mai te Pīpīria teie mau ʻaʻamu, teie mau parau nei, e ʻere te ʻaʻamu mea hāmanihia, ʻaʻamu ʻua orahia. Tāpaʻo ïa tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou atoʻa tā Ietu hinaʻaro ra i te hōroʻa mai. Teie nei te vāhi mātāmua tāʻu e tāpeʻa mai ra, i roto i terā ʻīrava 22 i te pae hopeʻa. E parau ʻē paʻi teie vahine, e te Fatu, e te tamaiti a Tāvita. Teie nei, i niʻa iho terā toparaʻa parau, mea nāfea paʻi teie vahine nei nō te tahi nūnaʻa taʻa ʻē atu ia ʻĪteraʻera. ʻUa noaʻa paʻi iāna te ʻite, te hiroʻaraʻa, e teie tino, teie Fatu, e tamaiti nā Tāvita. E ʻite hōhonu, ʻua ʻite maitaʻi ïa teie vahine taua parau ra. ʻĀreʻa rā ʻo ʻĪteraʻera, ʻaita ʻōna i ʻite i te haereraʻa mai tōna Faʻaora, ʻaita ʻōna i ʻite nā te fāriʻi ia Ietu. Nō reira, mea rahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite ra, roto te mau taʻata atoʻa. Mea rahi te taʻata, ʻua ʻite rātou te parau nō Ietu, ʻoia te Fatu, mea e aha rā te ʻohipa e vai ra i roto ia Ietu, tē ʻimi ra te taʻata. E teie vahine nei, tē ʻimi ra ʻōna i roto ia Ietu, te parau nō te faʻaoraraʻa tāna tamāhine, tē uruhia i te temoni. I te mea rā, ʻua ʻimi ïa teie vahine te tahi faʻanahoraʻa, mea ʻaita i ʻitehia mūtaʻa iho. I roto rā ia Ietu, ʻua pāpū maitaʻi ana, i roto ia Ietu, e noaʻa iāna te tauturu. I roto te tahi vāhi atoʻa, e haʻamanaʻo ra vau te parau nō te mau mātoi paʻi. Mau mātoi. E nūnaʻa rātou, nō roto mai te mau taʻata nūnaʻa Papuronia. Te fānauraʻahia Ietu. ʻUa ʻite rātou. Nā te fetiʻa ia rātou, ʻua ʻite rātou, e te Fatu teie e fānauhia mai, te tamaiti te ariʻi. E tō ʻĪteraʻera iho, ʻaita i ʻite. ʻAita. Nō reira, nō tātou tō te mahana nei, ʻua ʻite mau ānei tātou te hōhonuraʻa te parau nō Ietu. ʻAe, e ʻere ānei te mea i te māmā noa paʻi tō tātou mea, ʻo Ietu, Ietu Faʻaora, Ietu pohe i niʻa i te tātauro, mea e au tātou ʻia tuatāpapa tā te Pīpīria e faʻaʻite mai te hōhonuraʻa nō te parau o Ietu. Tōna oraraʻa, mai te taime i fānauhia ai ʻoia, e tae roa atu i tōna pohe tātauro, ʻua tauʻenahia i roto i te Faufaʻa Tahito. E te fānauraʻahia mai Ietu, ʻua tupu mau ā terā taʻahiraʻa, terā mahana, i muri mai terā mahana, e tae roa atu i te hopeʻaraʻa. E haʻapāpūraʻa atoʻa nei teie nō tātou, ʻia noaʻa terā tiʻaturiraʻa mai teie vahine Tanaana nei. Mai te mea, ʻia haere mau nei paʻi ïa, ʻaita ʻōna tūtāperepere faʻahou tōna manaʻo, tātou paʻi i teie mahana. Roto i te matahiti ʻāvaʻe Titema. Tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa pāpū nō tātou, ʻo vai rā Ietu? Ietu tei pohe i niʻa i te tātauro. ʻUa pohe. Nā ʻoe, mai te mau pipi atoʻa i terā taime. ʻUa pohe rā, ʻua oti, ʻaita e parau faʻahou. Mea, te ruʻi toru rā, ʻia au te parau i tohuhia i te Faufaʻa Tahito, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. Tē vai ra ānei tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i terā Ietu? E haere ānei tātou ia Ietu e parau, e te Fatu, ʻo ʻoe tō mātou Faʻaora, ʻo ʻoe tei tiʻa mai mai te pohe mai, ʻo ʻoe tō te nehenehe e faʻaora ia mātou? E au atoʻa ïa te reira tiʻaturiraʻa nō tātou i teie mahana, e te reira tō te ʻevaneria, tē au ʻia faʻaʻitehia i roto i tō tātou nūnaʻa i teie mahana nei, i roto i te mau taʻata atoʻa e haʻati ra ia tātou, i roto atoʻa i tō tātou ʻoire i Papeʻete nei, ʻia faʻaʻitehia ʻo vai mau rā Ietu. Mai te peu ʻua ʻite teie vahine Tanaana ʻo vai rā teie Ietu tāna e ani atu nei te ora, e ʻua noaʻa te ora iāna. ʻOia atoʻa nō tātou teie mahana, mai te peu tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e i roto ia Ietu, e noaʻa ia tātou te ora. E aha terā ora nō mai, ora mai i te pae tino nei, terā rā ora mure ʻore. Ioane pene 3 ʻīrava 16. E ʻite ānei tātou e haere ia Ietu ra? Te poroʻi nō tātou faʻaitoitoraʻa, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻO Ietu anaʻe te pāhonoraʻa e ʻaita atu. Amen. Māuruuru nō terā mau manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi teie vahine. Aroha mai ʻoe iāʻu. Tē ʻite ra ʻōna tē vai ra te aroha. E te Fatu, Seigneur, eh? Aroha mai ʻoe iāʻu, e te Fatu. tamaiti nā Tāvita. Nō te mea, ʻua maʻihia tōʻu tamahine. Tē ʻite ra tātou i te pāhonoraʻa a te mau ʻāti Iuta, ʻoia hoʻi te mau pipi. Faʻahoʻi ia rā, faʻahoʻi ia rā. Teie Tanaana, teie vahine ʻētene, e haere mai e ʻimi i te ora, ʻua ʻite ʻōna te reira te ora. E nā te mau ʻāti Iuta e parau atu, nō te reira Ietu hinaʻaro e haʻapaʻo ia rātou, ʻoia ʻite ra, ia hōʻē haʻapiʻiraʻa ia rātou. Nā ʻō atu te mau pipi ē, faʻahoʻi iāna. Roa ra, ʻāfaʻi, mea mānini roa nei, roa nei tuatua noa mai ra. E aha tō tātou, e aha tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Philip? ʻOia mau. I roto paʻi i te pāhonoraʻa tā te vahine paʻi, e tamaiti nā Tāvita, mea pāpū maitaʻi e vahine faʻaroʻo teie. Mea pāpū maitaʻi e vahine teie ʻo tē ʻite maitaʻi i te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai i te Faufaʻa Tahito. Nō te mea, ʻia parau te mau ʻāti Iuta ē, e tamariʻi nā Tāvita, tōna auraʻa, te ʻānairaʻa i roto i te uʻi. Mai iā Tāvita e haere roa mai iā Ietu, ʻua pāpū i te vahine ʻo Ietu Metia, te Metia ia i tonohia mai. Te mea ia e maerehia ra e te mau pipi, nō te mea, nō reira rātou, ʻaita paha tē nā ʻō ra te mau pipi, ʻaita paha te manaʻo o teie vahine i tano maitaʻi. Māmū, haʻamāmū nō te mea e parau ʻāvaʻava. I tūraʻi roa ai ʻo Ietu i te parau nō te ʻurī. Nō te mea, te reira, e hiʻoraʻa paʻi nā te mau taʻata, nā te mau ʻāti Iuta i terā tau, i teie nūnaʻa, te mau ʻāti Tanaana. E hiʻoraʻa. Teie mahana, tē hiʻo atoʻa nei tātou i te tahi mau tuhaʻa taʻata, te tahi mau, tē hiʻo atoʻa ra tātou mai teie te huru. Nā roto atoʻa tātou ē, ʻia māmū te parau a Ietu ʻia. Nō te mea, i roto i te tātararaʻa o te manaʻo e hōroʻahia ra e te vahine, tātararaʻa paʻari nō te mea, ʻua pāpū maitaʻi te vahine ʻo Ietu, Ietu, terā ia Metia i tīaʻihia ra. Nō te mea, e ʻite mai tātou, te mau ʻāti Iuta, tē tīaʻi noa ra rātou i te haereraʻa mau o Ietu. Tātou, tē tīaʻi nei tātou te mau Teretitiano, te hoʻiraʻa mau o Ietu, nō te faʻaoti roa ra i te parau o te hara o teie nei ao. Rātou tē tīaʻi noa ra rātou. ʻĀreʻa i teie vahine, ʻua māramarama teie vahine, ʻua ʻite ʻōna ē teie te Metia. Teie te Metia e haere mai nei. Nō reira, tano maitaʻi e te tuahine Clarita i te parau ra, e terā parau nō te aroha. Aie pitié de moi. ʻOia mau, tō tātou oraraʻa, e ora, tā tātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, e au ia tātou i tāparu i te Atua. ʻIa aroha mai tātou taʻatoʻa. ʻEiaha te mea ē, i te tiʻaturiraʻa ē, ʻua peʻe au i te Atua, ʻua ora ia vau ʻaita. E ʻaroraʻa tāmau teie. ʻIa tauturu mai te Atua i roto i tōna aroha, ia tātou i roto i tā tātou ʻaroraʻa. Mai tā te Atua, mai tā Ietu i tauturu i teie vahine. Hōroʻa i te fānaʻo i teie vahine. ʻIa nehenehe ʻoia, ʻia ʻite aʻe i te ora nō te mea ʻua ora mai tāna tamahine. Māuruuru nō te mau haʻapāpūraʻa e taeaʻe Philip. E, Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? E faʻahoʻi noa hoʻi vau i teie manaʻo, i niʻa i tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu ē tē hōroʻa nei tātou i te māʻa nā te ʻurī, e hiʻo atoʻa ia tātou i te mau taʻata e ʻōvere nei nā roto i te mau ʻoire, ʻo tā tātou atoʻa e nehenehe paha e ʻāfaʻi atu i te māʻa. Nō te mea i terā tau mātou, e haere na mātou nā roto i te ʻoire ʻāfaʻi i te māʻa nā teie mau taʻata. E i te rā o teie parau, e parau au nōʻu atoʻa teie parau teie mahana. Nō te mea, ʻua riro atoʻa paʻi teie vahine iāʻu atoʻa i te taime, e te parauraʻa paʻi ia nō tō tātou paʻi faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻIa hoʻi mai paʻi ʻo Ietu. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo, tē vai ra ānei terā tiʻaturiraʻa? Mai te peu tē tāmau noa ra tātou i te hiʻoraʻa a teie mau ʻāti Iuta, ʻia manaʻo anaʻe hoʻi anaʻe mau Ietu, ʻaita tōʻu parahiraʻa. Terā rā te vāhi ʻoaʻoahia nāʻu teie vahine, ʻua riro paʻi teie vahine e hiʻoraʻa nō tātou te mau metua vahine i teie mahana. Tā tātou mau tamariʻi. ʻIa fifi, ʻia roʻohia tā tātou mau tamariʻi i te maʻi, e au hoʻi ia tātou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi ʻōna ʻia ora, ā? E, i roto i te vāhi i tāpeʻa mai i ʻō nei, tāpeʻa parau terā i roto i te ʻīrava 24, ʻua parau atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra ʻo Ietu teie parau nei. ʻAita vau i tono mai, i ʻō mai, maori rā, i te mau māmoe anaʻe, i moʻe i te ʻutuāfare ra o ʻĪteraʻera. Nō te mea ʻaita ʻo Ietu i haere mai i teie nei ao, nō te haere mai ʻimi i te mau feiā moni, ʻaore rā, mau feiā ravaʻi, mau feiā mana, ʻaita, ʻua haere mai ʻōna ʻimi i teie mau māmoe, teie mau māmoe, ʻua moʻe aʻena paha, e ʻia nehenehe, ʻia haere paʻi ia rātou nō te faʻahoʻi faʻahou ra mai. ʻO te aroha ia o Ietu i teie nei vahine. Terā paʻi, terā parauraʻa paʻi teie mau parau ʻāpīpī ē, e haere. ʻAita paʻi rātou, te vāhi peʻapeʻa ia tātou, tō teie mahana i haere anaʻe mai te taʻata. I haere anaʻe mai te taʻata i teie mahana. E hinaʻaro rātou hōʻē ʻohipa, e tīaʻi paʻi tātou. I ʻō na ʻo terā mau hiʻoraʻa, e ʻere paha nō tātou teie mau hiʻoraʻa. Tātou teie mahana, te tauturu ai tātou i terā mau taʻata. Te ʻere ra paha, ʻaore rā te fifi ra i roto i te maʻi. Nā tātou te reira tuhaʻa e tauturu atu ia tātou. Māuruuru e tuahine Mami Ana, tē nā ʻō ra paʻi te vahine. Tē haere ra ʻōna ia Ietu i roto, tē nā ʻō ra ʻōna ē, aroha mai ʻoe iāʻu, ʻua roʻohia tāʻu tamāhine i te fifi. Tē parau ra Ietu iāna ē, ʻua tonohia vau i rotopū i te mau taʻata, mau māmoe moʻe. Donc, tē māramarama ra ʻōna, e māmoe moʻe ʻōna. ʻAita ʻōna e parau faʻahou e aroha, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻa tauturu mai iāʻu. Secours-moi. Te haʻamataraʻa tāna aniraʻa, e faʻaora tōna tamāhine, i terā taime, elle s'est considérée comme une brebis perdue, ʻōna te moʻe, ʻa tauturu mai ʻoe iāʻu. I pāhono ai Ietu i muri iho. ʻEita paʻi te farau, ʻeita te farau e hōroʻahia nā te mau ʻurī. Tē taʻa ra ia tātou te manaʻo i ʻō nei, ʻaita te mau ʻāti Iuta i hōroʻa i te farau, mau farau ra ʻo tei topa mai. Huʻahuʻa farau. Huʻahuʻa farau ʻo tei topa mai, e ʻua, elle s'est contentée des miettes, ʻua māuruuru noa ʻōna tōna te mea, teie te mea nehenehe e roaʻa mai iāna. E aha tō manaʻo e taeaʻe Philippe? ʻOia, nō te mea, terā mau huʻahuʻa farau e toe ra. Te mea ia e haʻapāpū ra ia tātou i te poʻipoʻi, e ʻua tiʻaturi teie nei vahine ia Ietu Metia. ʻĀmene. I ʻimi roa ai ʻoia ia Ietu, ʻia nehenehe teie faʻaroʻo tōna ʻia ʻitehia mai. Nō te mea, e vahine ʻētene teie. Tē tuatāpapa ra tātou i te parau nō te mau feiā e pārahi ra i roto i te mau ʻoire. Te tahi mau taime, ʻua fārerei noa i te reira mau taʻata. Tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mai roto mai i teie mau taʻata, ʻo tāʻu i manaʻo na, e ʻaita tā rātou e tiʻaturi ra. E hitimaʻue ʻoe i terā ē, ʻaita, tē vai ra terā faʻaroʻo i roto i te tahi mau taʻata. E au teie mau fārereiraʻa, ʻia nehenehe, ʻia tūʻati, ʻia riro tā tātou hiʻoraʻa, e haʻapāpūraʻa, e te hiʻoraʻa, e orahia ana e te tahi o te mau taʻata e haʻati mai nei ia tātou. ʻIa tiʻaturi tātou ē, ʻaita te Atua i faʻaʻotiʻa noa i te mana o te Vārua Maitaʻi, o te parau poro o te anotau hopeʻa i te tahi noa pupu taʻata. ʻUa māʻiti maitaʻi rā. Mai tā te Atua i māʻiti atoʻa ia Torenerio. Torenerio, e raʻatira hānere teie. E ʻētene te taʻata. E faʻatere, tei roto ʻōna i te ʻāua. E tā rātou, ʻua ʻite tātou i te parau nō te mau faʻehau, nō te ʻāti Roma i terā tau, e taparahi taʻata tā rātou ʻohipa. ʻĀreʻa rā te taʻata, Torenerio, raʻatira hānere. Tē haʻapāpū ra, i roto paʻi i terā hinaʻaro tōna, ʻia ora atoʻa tāna tamāhine. ʻIa nehenehe ʻo Ietu e haere mai faʻaora. ʻIa nehenehe teie atoʻa. ʻĒtene teie taʻata mai teie vahine. ʻIa faʻatupu te hinaʻaro o te Atua. ʻUa tupu te hinaʻaro, te parau atoʻa ra ʻo Ietu nō Torenerio. Faʻaroʻo rahi tō teie taʻata. Tē ʻite ra ia tātou ē, tē vai ra te mau taʻata e pārahi mai ra i te vāhi, i roto i te mau ʻoire, i terā vāhi, i terā tuhaʻa, i roto i te mau tuhaʻa ʻohipa. Tē vai ra te mau tiʻaraʻa, ʻua tuatāpapa na tātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te mau feiā, e au teie parau ʻia tae atoʻahia i roto ia rātou, mea ʻia ʻite atoʻa rā tātou ē, ʻia haere tātou e fārerei i te tahi mau taʻata i roto i terā mau tiʻaraʻa, e ʻite, e māere tātou e faʻaroʻo atoʻa tō teie mau taʻata. E nehenehe nā roto i teie fārereiraʻa tātou e ʻo rātou, nō te haʻapāpū i te parau o tō rātou faʻaroʻo. ʻIa ʻite tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. ʻAita hōʻē noa mea e nehenehe e haʻafifi ia tātou mai te peu ra, e hōʻē noa mea e toe roa atu ia tātou i te raveraʻa. E te reira te mea e faʻaitoitohia ia tātou ʻia rave i tā tātou tuhaʻa. Māuruuru taeaʻe Philip nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa. ʻIa parau anaʻe te vahine ē, tē nā ʻō ra ʻōna, te mau ʻurī e ʻamu nō rātou i te huʻahuʻa. Tē vai ra ānei te hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi i roto i te reira manaʻo, taeaʻe Anselme? E parau, e niho i te reira, ʻamu te huʻahuʻa, e te reira tātou te reira. E mea huʻahuʻa anaʻe ra, e ravaʻi iho ā ia, ʻua ʻamu paʻi ia. Teie nei, e parau au, tāʻu hiʻoraʻa i niʻa iho i te parau nō teie nei pane, te huʻahuʻa e maʻiri mai nei te ʻamuʻamu māʻa. Te parau nō te ʻevaneria, te parau nā te Atua, ʻua riro faʻahou-atoʻa-hia, ʻoia te pane ora, ʻo Ietu te pane ora. E ʻo Ietu, ʻoia te pane ora, e ʻua hōroʻa mai te Atua te reira nō te mau taʻata atoʻa ʻati aʻe teie nei paraneta. Teie nei, tē vai ra paha te tahi mau huʻahuʻa e maʻiri i raro, tē fānaʻo ra, ʻaore rā, tē fāriʻi noa ra te tahi pae mau taʻata i terā huʻahuʻa noa. Mea, ʻua faʻaʻohipahia ra, nō reira te ʻevaneria, ʻaita tōna e ʻōtiʻaraʻa, e faʻataʻahia ʻōna nō te mau taʻata atoʻa. Te taʻata e fāriʻi te pane rahi, ʻaore rā te huʻahuʻa o te pane, ʻua fānaʻo ai ʻōna te reira ʻevaneria. Nō reira, e ʻere te ara te ia tātou te tītiʻaraʻa. ʻO vai rā te au ʻia fānaʻo, ʻo vai rā te au ʻia hōroʻahia, e au noa teie ʻevaneria, teie pane ora nō ʻō mai te Atua ra, ʻia faʻataehia i te mau taʻata atoʻa e fānaʻo mai. Tē parau ra Ietu hōʻē taime ia ʻĪteraʻera. ʻOutou, tō ʻoutou mau metua, ʻua ʻamu noa rātou te mana i maʻiri mai, mai te raʻi mai, i te anotau, i te rātere mai rātou i rāpae i ʻAifiti, ʻāreʻa ʻua iho nei tē hōroʻa atu nei te pane ora. ʻO te reira te pane ora tā tātou atoʻa e au ʻia hōroʻahia nō te mau taʻata atoʻa. Nō reira, tā tātou, e aha paʻi tātou e tītiʻa, te huru o te taʻata, te huru o te faʻanahoraʻa, te oraraʻa, te peu ānei, te mau arataʻiraʻa e ravehia, terā taʻata, terā taʻata, tā tātou noa, te ueue noa, te hōroʻaraʻa, te ʻōpereraʻa i teie nei pane, ʻoia te ʻevaneria. Nō te mea, roto i te ʻāmui te parau ra te pane, te huʻahuʻa māʻa, e tītiri ana te ʻūrī, teie nei, i te haʻapiʻiraʻa nō tātou, teie ʻevaneria, teie taua pane ra, te au ʻia tītirihia, e aha rā tātou e tītiʻa te taʻata, nō te mea tae noa atu te ʻanimara e ʻamu atoʻa rātou i teie nei pane. Roto paʻi i te ʻāʻamu, teie nei, te huru o te faito o te taʻata e fāriʻi rātou te ʻevaneria. E nehenehe te ia tātou tītiʻaraʻa. E nō reira, tāʻu e faʻahiti ʻāraʻuaʻe i ananahi nei, i roto i terā haʻapiʻiraʻa ʻāpī te hepetoma i maʻiri nei. Faʻaʻite ra te parau nō Nepukaneta, nō Naamana, nō Nikotemo. E mau taʻata tiʻaraʻa e teie, e tē faʻaʻite ra te Philip, te parau nō Toroneio. E tiʻaraʻa atoʻa tōna. Teie nei, ʻaita e faito te taʻata, te taʻata rā e ani mai, e hinaʻaro i te ʻevaneria, e au i hōroʻahia. ʻAita paʻi ʻōpaniraʻa. Te taʻata tiʻaraʻa teitei, e te taʻata tiʻaraʻa haʻehaʻa, ʻia anihia mai. Pūpū atu, e ʻite tiʻa ia tātou ia tātou, ʻaita, ʻaita e tano ia mea, mea ʻē paʻi tō e faʻanahoraʻa, mea ʻē te tiʻaturiraʻa. ʻAita, te ʻevaneria, mea hōroʻahia ʻōna, e pane ora teie tā te Atua e vaiiho mai, te au ia tātou ʻia faʻatae nō tā tātou. Te mau taime, tātou te haere, e au tātou ʻia ʻāfaʻi te ʻevaneria. Mai te tahi mau taime, ʻia ani mai paʻi te hōʻē taʻata ia ʻoe, te tahi tumu parau, nō te Pīpīria. ʻUa ineine ānei ʻoe i te hōroʻa atu? ʻAita paha ʻōna e ani mai taʻatoʻaraʻa te parau nō te Pīpīria, ʻia ani mai ʻōna hōʻē tuhaʻa, tāna ʻaita ʻōna e pāpū ra, ʻaita ʻōna e māramarama ra. ʻUa ineine ānei tātou nō te haʻamāramarama iāna, te parau tā te Pīpīria hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai iāna. Nō reira, hōʻē ā parau nō tātou atoʻa. Terā huʻahuʻa o te ʻevaneria, e au ʻia faʻaʻitehia. ʻIa ani mai te taʻata, noa atu ʻoe ʻoia, e au ʻia pūpūhia. E au ʻia ʻōperehia. Māuruuru nō te reira mau parau haʻamāramaramaraʻa. Te parau ra a Ietu i tāna mau pipi e haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa. Haere poro i te ʻevaneria. Tē taʻa ra ia tātou nei tātou haʻamāuruuru i te Atua i teie mahana. E ʻere paʻi tātou te ʻĀti Iuta. ʻAita paʻi ʻo te ʻĀti Iuta noa te parau e haʻapaʻo, ʻite tātou i te parau mau, i teie mahana, e ʻere tātou te ʻĀti Iuta, ʻua haʻapaʻohia mai te parau mau i ō tātou nei, e tē fānaʻo ra tātou i te parau nō te tiʻaturiraʻa, nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E ʻere ānei. ʻAita paʻi, ʻaita tātou i teie mahana ʻaita tātou e ʻamu ra i te huʻahuʻa. Mai te peu tē vai ra te huʻahuʻa, e au tātou i ʻōpere te reira. E aha tō ʻoe manaʻo e Māmī Ana? ʻOia mau. Mai te peu e faʻariro tātou mai te ʻūrī ra, ʻaita e pāpū e te hiaʻai o tō tātou vairaʻa. E parau mau roa nō teie ʻāʻamu rahi faʻahiahia mau ā. Nō te mea, teie huʻahuʻa mai tā ʻoe e parau ra, ʻia ʻōperehia. ʻEiaha paʻi tāpeʻa noa nā ʻoe teie huʻahuʻa i tō ʻoe ʻōpere. E fifi atoʻa ia ʻoe hōʻē taime. E? Mai te peu e, teie huʻahuʻa tāpeʻa tātou e, tō tātou faʻaroʻo. Mea tāperepere atoʻa paha ia tō tātou tiʻaturiraʻa ra tō tātou faʻaroʻo. E au rā tātou ʻia faʻaitoito. Nō te mea ʻua hōroʻa mai Ietu ia tātou teie nei mau haʻapiʻiraʻa. E au tātou ʻia ʻōpere mai tā ʻoe e parau ra, ʻia ʻōperehia teie huʻahuʻa. Nō te mea, Nō te mea te taʻata e hinaʻaro atoʻa ra, hinaʻaro atoʻa rātou e ʻamu teie huʻahuʻa. Ā? E mai te peu e tāpeʻa nō tātou nā tātou, hoʻopare atoʻa atu, mai te peu tē hinaʻaro mai ra hōroʻa atu. Nō te mea, e parau ora teie. Te mea ra tā hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou teie mahana, haʻamāuruuru roa ia tātou. I roto i teie tuatāpaparaʻa parau. Nō te mea, e aha te mea ʻua haʻamāuruuru ai? Nō te mea tē ʻōpere ra paʻi tātou tētahi, tētahi tō tātou mau manaʻo. ʻIa nehenehe ʻia tuea, e ʻia nehenehe paʻi ʻia maitaʻi, te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi rātou nā ʻō ē, ā, ʻua tano hoʻi teie ʻevaneria nō rātou atoʻa. E ʻere paʻi te ʻevaneria tā tātou e tāpeʻa nei, nō rātou atoʻa. E ora, te hōʻē faʻaitoitoraʻa rahi i roto ia tātou teie mahana. Tātou te mau metua vahine. Nō tātou atoʻa teie parau. ʻA rave tā tātou mau tamariʻi ʻāfaʻi i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa nehenehe tō rātou ʻia fānaʻo teie huʻahuʻa, teie ʻevaneria. ʻIa ʻite tātou ē, teie maitaʻi, nō ʻō mai e te Atua ra. Māuruuru e tuahine Ana. E te vāhi mea, te vāhi e haʻamāere ia tātou, ʻaore faʻaʻoaʻoa ia tātou. Elle a du répondant, te vahine. Parau ra Ietu ē, ʻaita paʻi te pane hōroʻahia nā te mau ʻūrī. ʻAita ʻōna ʻinoʻino. ʻAita paʻi ʻōna ʻinoʻino. Faʻariro atu noa, non, je vais me contenter seulement des miettes, e nehenehe noa vau e ʻamu noa i te mau huʻahuʻa. Nāhea atu ra Ietu, te vāhi ʻoaʻoa ia. Nāhea atu ra Ietu. ʻUa rahi tō ʻoe faʻaroʻo. E aha tō ʻoe manaʻo e taeaʻe Philip? Parau rahi, faʻahiahia tō te vahine. Tē nā ʻōhia ra te ʻōmuaraʻa o tā tātou parau, teie ʻāʻamu, e vahine ʻo tei tāuʻa i tāna tamahine, tei roto i te ʻati. E teie ʻati, ʻōruhia i te temoni. Tōna auraʻa, mai te peu ē, tē vai ra te tahi mau taʻata, tei roto rātou i teie oraraʻa. Tei roto rātou i teie huru nūnaʻa. ʻAti Tanaana, hau ʻorehia, ʻua faʻarirohia e, mai te ʻūrī ra. Mai te peu ē, e taiʻo rātou i teie ʻāʻamu, nā ʻō rātou, ʻo, e vahine maitaʻi. Metua vahine maitaʻi teie i te haʻapaʻoraʻa i tāna tamahine, te ʻimiraʻa i te rāveʻa. Haere fārerei i te ora, e terā ora, ʻo Ietu Metia. ʻOia hoʻi te Metia, te tamaiti a Tavita. Nō te mea, ʻia parau teie vahine te tamaiti a Tavita, te Metia tāna e parau. ʻUa ʻimi teie nei māmā i te faʻaora i tāna tamahine, i roto anaʻe i te Metia, te tamaiti a Tavita. E, ʻoia mau, e itoito rahi tō teie vahine. Nō te mea, e vahine faʻaroʻo. Nō te mea te faʻaroʻo, ʻaita ʻōna e tupu noa mai, ʻia tāfifi, ʻia ora tātou i roto i te fifi. E haʻapāpū rā te faʻaroʻo i tō tātou tiʻaraʻa i roto i te fifi. Tā tātou ia ʻite ra, i teie mahana i roto i te parau o teie nei māmā, teie nei vahine. ʻUa haʻapāpū te parau o teie nei ʻāʻamu. Te tiʻaraʻa o teie nei māmā. E teie nei māmā, noa atu e māvaʻe noa. Terā pane hōroʻahia mai ra, terā mea e topa noa mai ra. Nā niʻa mai i te ʻamuraʻa. ʻA te feiā o te tiʻaturi noa na teie rātou te parau mau. Nā ʻō noa mau i terā iti. Nō te mea i roto i terā iti, i reira ʻoe e haʻapaʻari ai i tō faʻaroʻo. Nō reira teie māmā i pūai ai. Nō te mea, ʻua niu ʻōna i tōna faʻaroʻo i roto noa i terā mea iti. Nō reira ʻo Ietu i vaiiho noa ai. Nō reira ʻo Ietu ʻaita i pāhono. Te haʻapāpū ra tā tātou, ʻia taiʻo tātou. ʻAita roa ʻo Ietu i pāhono i te uiraʻa mātāmua a teie nei māmā. A teie nei vahine. ʻAita ʻo Ietu i pāhono. Nā te mau pipi i pāhono. E, mai te iho ā e parau. Mai te iho ā e faʻaarahia atu nei nā ʻō nei. E, i te pāhonoraʻa rātou nō te tīahi i teie nei vahine. Nō te haʻamāmū i teie nei vahine, nō te mea tē ʻāvaʻava ra rātou. ʻUa tano paha te parau e parauhia ra. ʻIa pāhono ra ʻo Ietu e terā faʻaroʻo rahi. Nō te mea, i muri aʻe tō teie nei vahine haʻapāpūraʻa i tōna faʻaroʻo i te parauraʻa e, ʻua nā vai noa iāʻu. Terā mau pane, terā mau huʻahuʻa faraoa e topa mai ra nā niʻa i rā mau. ʻUa nā vai noa i te reira. ʻOia hoʻi, te parau noa, tā tātou e nehenehe e ʻāfaʻi. Tē tīaʻi noa mai ra te mau taʻata, te tahi noa mātuʻa parau. ʻĀfaʻi. ʻUa nā vai noa te mau taʻata. E, ʻia nehenehe te faʻaroʻo, ʻia patuhia, i niʻa i te parau, tā tātou e ʻāfaʻi. Mai te peu ē, ʻaita e ʻāfaʻihia. ʻO ia te fānaʻo i te mau parau terā. Terā te manaʻo. Terā te uiraʻa. Māuruuru nō te mau manaʻo, taeaʻe Philip, nō te mau manaʻo haʻamāramarama. E, te vāhi ʻoaʻoa tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra Ietu i niʻa i te vahine, ʻua rahi tō ʻoe faʻaroʻo. ʻĀreʻa rā, i niʻa iā Ierutarema, Tē nā ʻō ra, ʻua ʻoto Ietu. ʻUa ʻoto Ietu i te hiʻoraʻa ia Ierutarema. Tē vai ra hōʻē taʻa-ʻē-raʻa. I niʻa ia Ierutarema, te mau ʻāti Iuta, ʻua ʻoto Ietu. I niʻa i teie vahine, vahine e ʻere ʻōna ʻāti Iuta, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻua rahi tō ʻoe faʻaroʻo. Il y a pas de problème. ʻAita e fifi. Où est le problème ? Te fifi, tei roto ia te fāriʻiraʻa teie faʻaroʻo i roto ia Ietu, e te ʻore e fāriʻi i te faʻaroʻo, fifi te reira. ʻĀreʻa rā te vahine nō te nūnaʻa rāpae mai ai ia ʻĪteraʻera, ʻua fāriʻi ʻōna, ʻua hōroʻa ʻōna tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻua ora ʻōna. Teie nei, i roto i te Roma i te pene 5 te ʻīrava 1. Nā ʻō ra, e teie nei, ʻua tiʻahia tātou i te faʻaroʻo, e hau tō tātou i te Atua ra, i tō tātou Fatu ia Ietu Metia ra. Taʻahiraʻa mātāmua te reira, nō te taʻata ʻia haere atu ia Ietu ra. E faʻaroʻo ānei ʻoia, nō te mea, nehenehe tātou haere ia Ietu ra, ʻite noa tātou te mau ʻite ʻaravihi, e tuatāpaparaʻa, parau, mau parau tohu. Mea ʻaita anaʻe te faʻaroʻo i roto ia Ietu, mea faufaʻa ʻore. Mea, te mea ra i tiʻa ai au tā Pauro e faʻahiti ra, ʻua tiʻahia tātou i te faʻaroʻo. Terā te taʻahiraʻa mātāmua, ʻaita rā e faʻaea i reira. Mai teie vahine nei, tē vai ra tōna faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, te tamaiti a Tavita. ʻAita ʻōna tō roto noa i tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo, faʻaea noa ʻōna e tīaʻi noa ʻōna ʻia tae mai te ora. ʻAita rā, ʻua tiʻa teie vahine nei, ʻua haere ʻōna, ʻua ʻite paha ʻōna ia Ietu te haere iho nā niʻa i te ʻēʻa, ʻua rave ʻōna i te tahi atu ʻohipa, maori rā te haereraʻa ia Ietu ra. Nō tātou, tō teie mahana, tē faʻaroʻo ra tātou te parau nō Ietu, ʻua faʻaroʻo, tē tiʻaturi ra tātou i roto ia Ietu, e au atoʻa tātou ʻia tiʻa nei, ʻia rave i tā tātou tuhaʻa, nō te haere fārerei ia Ietu. Nā vai tūraʻi ia tātou i reira, nā terā faʻaroʻo, nā terā tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, tē vai ra te hōʻē taʻahiraʻa. Maori rā teie vahine, ʻua haere ʻōna tē haere atu ia Ietu ra. E nehenehe nā Ietu e haere mai iāna ra. Teie nei, nehenehe Ietu nā niʻa noa i roto ia Ietu, pārahi noa, niʻa atu pārahi ra, rahi noa atu ia Ietu haere. ʻAita te ora e tae mai. E tuhaʻa rā tā tātou ʻia rave, nō reira, nō tātou tō teie mahana nei, tē faʻaroʻo ra te parau nō Ietu, tē ʻite ra tātou e aha tā Ietu, e au tātou ʻia rave, ʻia tiʻa, ʻia rave i te tahi atu ʻohipa, ʻia ʻite pāpū tātou ia Ietu, e ʻia haere atu ia niʻa ia Ietu, te tauturu e noaʻa mai ia tātou. Nō reira, nō tātou rā, nō tātou atoʻa rā, terā paʻi ia te taʻahiraʻa mātāmua, te faʻaroʻo i roto ia Ietu. Nō tātou rā i teie mahana nei, ʻeiaha tātou e hiʻo ʻē te taʻata. Te taʻata noa atu e haere mai, e ani i te tahi parau mai te parau nā te Atua, e au tātou ʻia ineine. E nō reira, e te mau parau ʻevaneria, te mau tāvini o te Atua, e au ia ʻia tuatāpapa maitaʻi i te parau nā te Atua, ʻaita e parau ē ʻia ʻite hōhonu, mai te mau taote e haere nei te haʻapiʻiraʻa, e tuatāpapa te hōhonu a te Pīpīria, ʻia ʻite aʻera tātou te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, nō te pāhonoraʻa i te mau hiaʻai, te mau aniraʻa, e te mau tītauraʻa tā te mau taʻata e haere mai nei ia tātou. Manaʻo vau, tē fārerei nei ʻoutou atoʻa, te tahi mau taime, haere mai te tahi mau hoa, e paraparau mai te tahi mau manaʻo. E aha paʻi tā tātou e pāhono? Te pāhonoraʻa pāpū roa ē, ʻua pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. Hōroʻa atu taiʻo atu te ʻīrava, te reira ia mau tuhaʻa. Fāriʻi mai rātou i te reira ra. Muri mai, te reira maha, ʻaita tā ʻoe e ueue atu, ʻati aʻe ia. Nā te Vārua o te Atua e faʻahotu atu i roto i tō rātou haereʻa. Te tahi ia manaʻo tō, ʻāmene, ʻāmene, parau nō te faʻaroʻo o te vahine nei, nō reira, ʻaita ʻōna i pārahi noa, ʻua tiʻa rā i niʻa, ʻua haere ʻoia e fārerei ia Ietu. Te reira te vāhi ʻoaʻoa, te reira te vāhi ʻoaʻoa paʻi ia. Te vahine, e vahine ʻētene, ʻua onoono ʻōna i te paraparau ia Ietu, e ʻua fāriʻi ʻōna i te mau parau atoʻa tā Ietu i parau mai iāna, ʻaita ʻōna i ʻinoʻino, ʻua fāriʻi ʻōna. Nō te mea tē hinaʻaro ʻōna i te ora, ʻua ʻite ʻōna i te ʻū nei te ora. Contraire mau paʻi taʻa ʻē aʻe i te mau taʻata. Manaʻo ra paha tātou ē, e ʻere te mea ʻohipa rahi haere o te mau ʻāti Iuta. Te ʻohipa rahi roa atu ia tā Ietu i rave i te mau ʻāti Iuta i te fāriʻi iāna. Oui, tē vai ra tō ʻoe manaʻo. Nō te mea, te tahi mau taime nei, e haere nei mea, fai, te mau hoa, e nei mea, e haere mai, mea huru faʻaʻoʻo vai. E parau mai te tahi mau parau, hoʻatari, nō niʻa hoʻi tō ʻoe oraraʻa faʻaroʻo, nō niʻa hoʻi tā ʻoe tiʻaturiraʻa mahana hitu. Mea, e aha mai te huru ʻoe e pāhono nei atu? E nehenehe ʻoe e pāhono, ʻia au tā te Pīpīria, roto i te marū. Mea te tahi mau taime paha, nō tō tātou paha taʻa ʻore, pāhono tātou i niʻa i te tūraʻa parau mea teiaha. ʻAita ʻōna e tītī atoʻa mai ra ʻōna tō ʻoe huru. Tāmata mai ra. Mau taime atoʻa, ʻia hōroʻa nei te pāhonoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, mea nā roto i te hau, nā roto i te marū, mea ia Ietu atoʻa. Te tahi taime, ʻaita Ietu pāhono. Mea ʻia hōroʻa ra ʻōna tāna pāhonoraʻa, e parau pāpū, e parau, e nehenehe paʻi te parau hoʻata, e nehenehe te parau haʻuti. Nā terā ia taʻata e tītiʻa mai, nāna ia feruri, e aha rā te manaʻo e hōroʻahia atu. Nō te mea rā nō roto mai te Pīpīria. ʻIa ʻimi ʻōna ra, e ʻitehia iāna, tei roto i te Pīpīria. ʻOia ia, tē vai ra ānei tō Māmī Ana? E, i roto hoʻi terā manaʻo e, te parau paʻi nō te faʻaroʻo, nō tātou paʻi teie mahana. Mai te peu paʻi e, e ʻere paʻi tātou mai terā vahine ra te huru. Ā? Tō tātou faʻaroʻo tā e parau nei. Mai te peu paʻi tātou te mau metua vahine, ʻaita paʻi tātou i riro mai mai terā vahine, tiʻaturi i te Atua. Tiʻaturi paʻi te mea, te mau parau atoʻa ia Ietu. ʻIa manaʻo na e ʻua mai terā vāhi tā e parau ra, mea hou faʻaʻore. E ʻoi nō tō faʻaroʻo. Tā he parau faʻaroʻo, mea ʻite, he parau, nā te ʻuri, te reira faʻaroʻo, tāviri ra, E te tahi taime, i roto paʻi tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo Petania. Mātāmua. E faʻaʻite atu vau i te parau mau, mātāmua atu vau i te faʻaroʻo. Nō te mea, nō roto mai au te parau Petania. E atu ʻōna e ʻua terā faʻaroʻo, e parau noa e Petaʻuru. Vau, e faʻaʻite vau, te ʻohipa tupu i terā tau. Tē ʻite ra vau i teie mahana, te fāriuraʻa mai vau i roto i te parau mau. E ʻere atu nā ʻō ra au e te Atua te hape rahi. Nō tōʻu pōiri i parau noa ai vau i te parau, mea ʻaita rā vau e tuatāpapa nei te parau a te Atua. Terā paʻi ia tau. E teie mahana, ʻaita ānei tō tātou e taorotohia mai ra te parau mai terā? Ia Ietu rā, Ietu hape. Ietu, Ietu, Ietu hape, pea nō te mea ʻo tātou rā, mea ʻere paʻi tō tātou nātura taʻata. Mea ʻē rā, ʻua hōroʻa mai rā ʻo Ietu terā hiʻoraʻa nō tātou, ʻia parau te parau nā roto i te hau. Mea te tahi taime, ʻia ʻore ʻāvaru ki tariʻa i te feruriraʻa, e tāora atoʻa hoʻi tātou i teie nei huna. Nō te mea, ʻaita terā faʻaʻoromaʻi i roto ia tātou, e haere atoʻa tātou mai terā parau ʻĀti Iuta. Ā? E faʻariro mai ia tātou, e terā parau vahine maʻamaʻa e aha, mai te reira atu paʻi te mau parau. Māmū. Haʻamāmūhia mai. Te faʻanahoraʻa a Ietu ʻaita, hōʻē ā tō tātou faito. Hōroʻa anaʻe mai Ietu ia tātou terā mau arataʻiraʻa. Haʻapaʻo. ʻA tuatāpapa, ʻa taiʻo. ʻAita oti nā, ʻa paraparau, e te tahi taime e taiʻo nā, e paraparau, e te tahi taime ʻaita nā, tā, e huri, e haere, e te tahi pae. E ani te Atua, haʻamāramarama mai ʻoe iāʻu i teie. Tātou ia teie mahana, ʻaita, ʻa tuatāpapa te parau a te Atua, e ora teie. Māuruuru, tē tae atu ra tātou i te mau miniti i hopeʻa o tā tātou paraparauraʻa, ʻua piti te paraparauraʻa i teie mahana. Taeaʻe Philip, te mea atu mau manaʻo haʻanavaʻi faʻahou ā. ʻIa pūʻohu paʻi tātou i te manaʻo o tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻOia hoʻi, te ʻohipa i tupu i Turia e Titona. ʻIa nehenehe teie ʻāʻamu. ʻIa haʻaferuri ia tātou e teie vahine i tōna māramaramaraʻa i te parau nō te Metia, te Faʻaora o teie nei ao. Tē nā ʻō ra ʻo Ioane 1 i te pene 2, ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra ʻoia ē, e ʻoia hoʻi te tāraʻehara i tā tātou nei hara, e ʻere hoʻi i tā tātou anaʻe ra, i tā tō te ao atoʻa nei ra. ʻUa pāpū i teie vahine. ʻUa pāpū i teie vahine ē, teie māmā, teie māmā i roto i tōna tiʻaraʻa faʻahiahia. Teie vahine faʻaʻoromaʻi. Noa atu teie parau ʻurī, e ʻere te parau auhia i te tariʻa. Noa atu, ʻua ʻite ra ʻōna ē, teie Fatu tāna e tiʻa atu ra i mua, te tāraʻehara o tō teie nei ao. Te mea paʻi e toe atoʻa ra ia tātou i te rā ē, tō tātou ora, mea vaivai aʻe tō tātou ora. E ora ia tātou ʻia ʻimi. E aha mau nā te niuraʻa o tō tātou faʻaroʻo, tei niʻa i te aha. ʻUa niuhia ānei i niʻa i tō tātou mau metua, ʻua niuhia ānei i niʻa i tā tātou tāne, i niʻa i tā tātou vahine, ʻua niuhia ānei i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa, i niʻa i tā tātou faufaʻa. ʻUa niuhia i niʻa i te aha. Teie nō teie vahine, ʻua niuhia i niʻa i te tāraʻehara. Nō te mea, tē ʻite ra ʻoia. Noa atu te ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa. Nō te mea, e oraraʻa vaivai aʻe noa teie. ʻUa ʻite, mau māramarama teie vahine. Tō tātou tō oraraʻa, mea vaivai aʻe. Te mea rā e tītauhia ra ia tātou. ʻIa tūtonu tō tātou feruriraʻa i niʻa i te Atua, Ietu Metia, tāraʻehara nō tātou. E te mea ia, e au ia tātou ʻia faʻaʻite te mau taʻata, te Atua, Ietu Metia, ʻua here ʻōna i te mau taʻata atoʻa. Mai ia rātou, mai te here ia tātou. Rā, te tuahine. Māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo, mau manaʻo tauturu ia tātou. ʻO Ietu, te Atua, tē hinaʻaro i te faʻaora ia tātou. Te ʻiteraʻa te vahine, te vahine ʻētene. Iāna i hiʻo ra ʻōna ia Ietu, e faʻaora te raʻi. Elle saisit l'occasion. Tē taʻa ra iāna, e fānaʻo te haʻapaʻo mai ra ʻōna i te ora, nō te reira ʻōna e parau ē, tauturu mai iāʻu. Tei roto iā ʻoe te ora. E ʻua ʻoiʻoi ʻōna i te fāriʻi. ʻUa noa atu e aha te parau tā Ietu i parau mai, ʻua fāriʻi ʻōna. I parau ai Ietu iāna, vahine faʻaroʻo teie. E ʻere ānei? E aha tō ʻoe manaʻo, mau manaʻo riʻi hopeʻa e taeaʻe Anselme? ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia te reira vāhi, e ʻite ia Ietu, ʻoia tei roto atoʻa iāna te paʻari, te nā hea te tuatāpaparaʻa paʻi i te feruriraʻa o te taʻata. Teie nei, i roto atoʻa i te parau nā te Atua, haʻapiʻi atoʻa mai ia tātou, ʻeiaha e hiʻo ʻē i te taʻata. Noa atu ʻo vai rā, e aha te nūnaʻa, e aha te peu, e aha te huru o te oraraʻa, tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ia tātou, ʻia au terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra te Filipa, Ioane 1 pene 2, te ʻīrava 2, ʻoia hoʻi te tāraʻehara i tā tātou nei hara. E ʻere hoʻi i tā tātou anaʻe ra, i tā tō te ao atoʻa nei ra. Teie nei, parau nei tā tō te ao atoʻa nei ra. ʻAita e tītiʻaraʻa. Teie nei, mai te mea tei roto i te tuatāpaparaʻa i teie mahana, ʻua fātata tātou, ʻua ʻū mīria taʻata i te paraneta. Teie tāraʻehara nō rātou pāʻatoʻa, nō tātou pāʻatoʻa. E ʻere ia tei iāʻu te tītiʻaraʻa, ʻoe mea, ʻaita e tano terā taʻata, ʻaita e tano. Te ʻevaneria tā Ietu Metia, ʻo Ietu Metia iho, e ʻia pūpūhia nō te mau taʻata atoʻa. Māuruuru. Teie nei, c'est vrai. Tā tātou ia nehenehe mai, e ueue noa atu, te faʻahoturaʻa nā te Atua e faʻahotu. ʻUa ʻite atoʻa te Atua te tiʻamā, hōroʻa mai te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata. Nō reira, ʻeiaha tātou e feʻaʻa, mai te peu e te mea, te mau manaʻo faʻaturori paʻi tō tātou manaʻo, mau manaʻo faʻahapa, mai te faʻataehia nei iho i te vahine nō Tanaana. Mai te parau ra tātou, e ʻere te mea, e parau teiaha te parauhia mai nei iho iāna. Mai roto rā te parau nō te faʻaroʻo o te metua vahine nei, ʻaita ʻōna tavi, ʻaita ʻōna hiʻo, tāna noa e ʻite atu ra, ʻo te Metia ʻoe, te tamaiti a Tavita. Te ara atu ai. Teie mahana nō tātou, ʻaita atu te tiʻaturiraʻa, ʻo Ietu Metia te pohe nei te tātauro, te tiʻa mai mai te pohe mai, e ʻo tē hoʻi faʻahou mai. Te reira nō te tiʻaturiraʻa. Nō tātou pāʻatoʻa, nō te mau tino faʻaroʻo atoʻa. Nō reira, e ʻere paʻi tei niʻa iho i tāʻu faʻanahoraʻa, i riro mai teie. Tei niʻa iho rā ia Ietu Metia, e te parau ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora. ʻAita e taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. Nō reira, ʻaita e tiʻaturiraʻa e nehenehe e hōroʻahia i roto i te tahi noa atu, te tahi noa atu mana taʻa ʻē, Ietu anaʻe, e ʻaita atu. ʻAita tō tātou nehenehe e tāpiri i te ʻōpani ia mea, ia mea. Teie ʻevaneria mea hōroʻa nō taʻata atoʻa, ia terā ʻīrava tā Philip. Amen. Amen. Māuruuru e taeaʻe Anselme, tō Ietu haereraʻa mai atu i teie tuhaʻa fenua nei. Pēnei aʻe te vahine ʻua faʻaroʻo aʻena ʻōna i te parau nō Ietu, terā mau Ietu i reira, ʻoiʻoi roa ʻōna i te haere mai i te, nā ʻō ra ʻōna tē tae mai ra te ora, e haere vau, e haere vau e hiʻo iāna. Mau manaʻo riʻi hopeʻa, tae tātou i te mau miniti riʻi hopeʻa, tuahine Ana, mai taeaʻe Philip. E mau parau faʻaitoitoraʻa teie, e mau tāmataraʻa teie, teie mau taʻata e hiʻo mai ra i teie vahine. E te vāhi nō tāʻu hinaʻaro ra e haʻapāpū, te mea te uiraʻa. ʻUa tiʻaturi pāpū ānei tātou ē, tē vai ra te hōʻē Faʻaora ʻo Ietu Metia. E uiraʻa terā. E pāhonoraʻa nā ʻoutou tātaʻitahi. Māuruuru. Māuruuru, taeaʻe Philip, mau manaʻo riʻi hopeʻa. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu ē, ʻo tā ʻoe hinaʻaro ra, ʻo tē tupu ïa. Amen. Te parauraʻa ʻōna i te māmā nō te faʻaroʻo, nā ʻō atu ra Ietu, ʻo tā ʻoe hinaʻaro ra, e tupu te reira. ʻUa ora. Tātou atoʻa, mai te peu e hinaʻaro tātou. E tupu atoʻa ia au i te hinaʻaro tō Atua, mai te reira hoʻi e parauhia atu ra, Ietu anaʻe tō tātou ora. Amen. Māuruuru, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo riʻi hopeʻa, Moti? Alors, hōʻē ʻīrava tā e haʻamanaʻo mai, nō te haʻamāuruuru i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, tei roto i te Ieremia pene 29, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra Ietu, e ʻimi mai ʻoutou iāʻu. E ʻitehia vau, voilà, e ʻoutou. E ʻimi mai mā tō ʻāʻau atoʻa, e vaiiho vau iāʻu, ʻia ʻitehia e ʻoutou. Amen. ʻUa vaiiho Ietu iāna, ʻia ʻitehia nā te vahine. E ʻua fāriʻi ʻōna i te vahine, e parau atu ai ʻōna, tō ʻoe faʻaroʻo, faʻaroʻo rahi. Māuruuru nō tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, e fārerei faʻahou ā tātou, nō te tahi ā tauʻaraʻa parau i teie mau mahana i muri nei. E tē ani nei vau, nā ʻoe faʻaoti tā tātou pure. Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Tē haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe i teie taime nō te mea e Atua mana ʻoe. E Atua ʻo tē ʻite mai i tō mātou mau feruriraʻa, e tō mātou mau ʻāʻau. E Atua tē arataʻi iā mātou i niʻa i te mea e au, mātou ʻia ʻite tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Fatu, māuruuru nō te mau hiʻoraʻa i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tē riro faʻaitoito i tō mātou mau faʻaroʻo. ʻEiaha mātou ʻia hahiha noa tō mātou mau manaʻo, ʻia vai pāpū rā tō mātou mau faʻaroʻo, mai tā teie vahine i Tanaana nei. Fatu, e Atua aroha ʻoe, tei ʻite mai ia mātou e ʻua hinaʻaro e faʻaora ia mātou. Tauturu ia mātou i te fāriʻiraʻa i te reira. I roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, haʻamaitaʻi i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare, tō mātou oraraʻa e te mau hoa, tō mātou oraraʻa i roto i te tōtaiete, tā mātou raveraʻa ʻohipa e te Fatu, tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, tē ʻite mai ra ʻoe. Tē vai ra tō mātou mau fifi i te mau mahana atoʻa, terā rā ʻua tuʻu ra mātou i tō mātou tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe. ʻIa arataʻi ʻoe ia mātou, e hōroʻa mai ʻoe i te mea e au ia mātou ʻia ʻite, hōroʻa mai ʻoe i te māʻa e te aho nō mātou e te Fatu, ʻia haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa. E Atua aroha ʻoe, ʻo tē ʻite mai tō mātou mau huru, tō mātou mau ʻutuāfare, e tāparu mātou iā ʻoe, mai te vahine Tanaana e parau ra ē, ʻa tauturu mai ia mātou, ʻa pārahi mai ia mātou, hōroʻa mai te ora i roto i tō mātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai i te mau feiā e rave ra i te ʻohipa i roto i te haʻapurororaʻa. Haʻamaitaʻi mai i te mau tino ʻorometua, i te mau feiā e faʻatere ra i tā ʻoe ʻohipa i te ao nei. Tauturu mai ia mātou tātaʻitahi i te raveraʻa i tā mātou mau ʻohipa e au ia mātou i rave, faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia i te mau taʻata atoʻa. Fatu, tē tā mātou pure i mua iā ʻoe. Tāmā ʻoe i tō mātou mau viʻiviʻi, e ani mātou i te pure, i te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou Faʻaora ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.